Ayi ndithu, patatenga kanthawi pamene a Jessie Kabwila aja amayankhulira chipani cha Malawi Congress Party asanayankhulepo pa zochitika zosiyanasiyana zimene zikuchitika ku dziko la Malawi posatira kuti utsogoleri unasintha, ndenotu iwo anachezako ndi atolankhani pa nkhani zosiyanasiyana mmene zikuyendera ku dziko la Malawi, mmene utsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party ukuyendesera zinthu. Akutitu Amalawi ambiri akulira kuziguguda pachifuwa kuti chimene chinawaloza ndi chani kuti atuluse chipani cha Malawi Congress Party mboma ndi kuyika chipani cha Democratic Progressive Party. Tatiyeni timveko zimene ayankhula amenewa, kenako timalizeni nkhani. Zikomo kwambiri. Loyamba nkumafunsa Amalawi kuti kodi moyo after kuluza chisankho a chipani cha MCP, moyo kuyenda bwanji? Ah, moyo uli bwino kwambiri, chifukwa pano Amalawi ayamba kale kuti afuna Chakwera atabwerera, bolanso MCP. Ife moyo wathu tili bwinobwino, tu tili bwinobwino, Amalawi ambiri. Panopo Amalawi yake ati? Amene madziwa inu, ene madziwa Amalawi angati dziwa inuyo amenewo 10 miliyoni mudziwa? Ngati mumadziwa Amalawi amene amalima akudandaula kuti fetereza waChakwera kuneno anene okhala pa 90, panopo akugula fetereza 200 chakuti. Nde ngati mumadziwa Amalawi amenewo akudandaula, ngati mukudziwa Amalawi apa Central Region amene amagwira ntchito ku civil service achotsedwa zintchito, amenewo akulira fana asanaone utsogoleri umene umasankha kuti wakuti amachoka kuti ndikumakalemba anthu amene akudziwa kuti ndi amene amachoka pafupi ndi iwowo, anali asanazionepo. Amalawi amene pamene akhala pano shuga anaonapo boma la Chakwera likulimbana ndi amwenye, kulimbana ndi anthu akunja, kulimbana ndi aliyense amene afuna asowetse mtendere Amalawi, sankadziwa kuti kuli zotero. Komatu shuga mu Lero nthawi yanu olemekezeka shuga amasowa. Eh, sindunena kuti samasowa, koma timakamusaka Honorable Vitumbiko Mumba, amathamanga nkuonetsetsa kuti chilungamo chachitika. Pamene pano akungokwera, akusowa, sakupezeka. Ngakhale petrol nthawi ya ife amasowa, koma timagwira ntchito mene tingathere. Lero pitani mukamfunse Malawi, akuti alibe madzi, tsegula tapu osapeza madzi 2 weeks. Eti ndikuwuzeni, ife bola timatha kuti zativuta, timakhala kuti at least one commodity kulibe. Dziko lino anafika poti diesel, petrol palibe mwa dzina lawo a DPP kulira. Komano chabwino, Honorable, ena akumakamba onena kuti pakadali pano mitengo ya katundu pa msika ikumakhala kuti imakhala certain, kuti ukapita pa msika, ngakhale mukambe kuti akumasowa kapena zikumadula, komabe mitengo yake imakhala certain, kuti yayi, lero upita pa msika ukagula chinthu mwina pa mtengo wa 700, mawa ukamapita ukachipezanso pa 700. Izi ndi zosiyana ndi nthawi ya ulamuliro wanu wa MCP pamene lero Amenewo ndiye sindu zoti akukhala dziko liti. Fa ndikuuze panopo, pitani mukaone price ya sopo wosambira, mukaone nema pamene mwakhalapa. Amene akuyankhulatu, amene ali ndi kanthu athu amayankhula, koma chonde musamatenga Amalawi ngati zitsiru. Samalawi amene ambiri amene angakuuzeni kuti mitengo ili static ndiye chani, pamene pabwera VAT yoti yakwera ndi 6%, ndiye munthu zoti mitengo ili pamodzi? Tiye tizikhala serious, samangoyankhula zinthu chifukwa choti tikufuna kuti tidetse zimene inalili Malawi Congress Party. Malawi Congress Party ili pampando, VAT malipira yaikulu kapena yokwera? Awati ananena kuti tikangolowa chilichonse tsika, ananena okha, ife kudalibe. Koma inali kampeni. Koma ananena itu kuti inali kampeni. tikangolumbira. Tsopano ndiye iniyo ngati munavotera anthu ongopanga kampeni, ife timayesa kuti amanenetsatu. Mudzinena pano akulu kuti zimene DPP inanena idali kampeni. Amalawi samafuna kuvotera anthu ongonena zinthu. Apatseni ulemu Amalawi akumudzi akuvutika. Mukamangonena zinthu pachake mukupanga kampeni, mukuwalakwira, chifukwa pano mukukwera magalimoto, mukulandira ndalama za misonkho yawo, pamene munkangonena zinthu chifukwa cha kampeni. Ife tidanena kuti awa akunama, sangazithe izizi, ndi dziko la gwada ili, palibe chimene chikuchitika. Chabwino, mmene moto ndi mmene ayankhulira a Jessie Kabwila, mmene tamvera maganizo awo posatira kuti panopa kuti no ali kunja kwa boma kuonerera zina ndi zina amene ukuchitira utsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party. Pamene patu ayankhula zambiri, ayankhulapo nkhani yokhuza ndi fetereza, kunena kuti Amalawi analakwitsa kuchosa utsogoleri umene wa chipani cha Malawi Congress Party, kunena kuti fetereza panopa ndi otibweza kugula 90,000 Malawi kwacha, komano mtengo umenewo ndete ndi umenenso unalonjezedwa mu nthawi ija imene a Dr Lazarus Chakwera amachita kampeni, pamene anthu anasala pang'ono kuti akaponye mavoti. Nde nkumati, kodi sinalinso kampeni nawo nthawi imeneyo? Kodi anakhala zonoti analowa mboma anakakwanitsa mtengo umene wa 90,000? Akambapoto za mafuta galimoto, akuti mu nthawi yawo amayesesa ndithu kuti mafuta galimoto, ndati ngati akusowa petulo, diesel akhale alipo, ngati diesel akusowa, petulo azikhalapo. Komanotu nkhani yakusowa kwa mafuta galimoto, ndekuti usogoleri wawo kuchokatu mu chaka cha 2021 kufika chaka cha 2025, anthu anakhala kusausika kwambiri ndi vuto lakusowa kwa mafuta galimoto, zomwenso zifukwa zimene zimapangisa ndi zonena kuti katangale ndi ziphuphu amene anakula ku chipani chimene cha Malawi Congress Party ndi amene amapangisa zimenezi. Kumapeto kwake ma solutions enieni amaoneka kuti makosana amenewa analibe. Pamene tikuyankhula pano, titha kunena zona kuti vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto ndekuti lapangako stabilize. Ambiri atha kuchitira umboni kuti akapita pa fueling station, ndekuti sakumakhalanso pa queue, angofika kuthira nkumapita. Mwina tikhale tikuonera kuti kusogolo kuno zikhala zikuyenda motani, komano padakali panopa pali improvement. Akambaponso za anthu amene akulandira ma transfers, ena akupeza zoti akuyimisidwa ntchito kuchoka ku civil service. Titha kuona kuti ena amene anayimisidwa ntchito ndoti ndi amene amapanga misbehave maofesi mu. Tingoyerekeza scenario ya George Kasakula, amaoneka kuti amene akugwira ntchito samagwira ntchito motsatira ndondomeko za ofesi yawo mmene amayenera kugwirira ntchito. Kwinako ndekuti chifukwa cha ma performance mmene amachitira, ngakhale kuti sikonse kumene tinganene kuti kupangidwa ma transfers akubwera mwanomo, komano overall ndekuti akupanganso ma transfers amene potengeranso ndi ma performances ama organizations amene, potengeranso ndi mmene zinakhalira ku nkhani ya ma transition. Ambiri tinaona kuti ma organizations ngati ESCOM simapanga perform bwino. Ena mazakamba zonoti zimachitika chifukwa cha sabotage. After kusintha administration, titha kunena zoti mavuto alipo, sangalephere, komano palibe improvement kusiyana ndi mmene zinalili mbuyo muja. Ku nkhani ya ma VAT ndi zina zotero, atafunsidwa Jessie Kabwila ndi mtolankhani amene uja kumbali yonena kuti misonkho yakidwa, ndi zoonadi ikupweteka Malawi, komano at least ndekuti pali constant in terms of mitengo ya katundu, kuti akapita anthu ku shop akamapeza kuti mitengo ili constant. Analike nthawi imeneja amapeza kuti lero akupeza mtengo wina, mawaso akupeza mtengo wina. So overall, nkhani yokhudzana ndi ma taxes amene ayikidwa, ndekuti boma sofuna liunikire bwinobwino, chifukwa choti anthu ndi zoonadi akudandaula kunja kuti ma taxes ena ndekuti akuvulaza Amalawi. Ndi pamenepo pamafuna kuwunikiridwa bwinobwino pamene akupanga implement zinthu zimenezi. Ayitu, mmenemo ndi mmene ayankhulira Jessie Kabwila. Situzo ino muli ndi ndemanga yotani kuti zimene akuyankhula Jessie Kabwila, akuyankhula kuchoka pansi pa mtima kuti zimenezo ndi zoonadi, kapena ayi, akuyankhula chifukwa cha uchipsera mtima? Ngati maganizo amene alipo, tifotokozeni comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene, komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, kuti nkhani zambiri zikamachitika ndiyoti zitakufikirani mosavuta.